Hello, Jai Masih, good evening. Sob biswasi manu khan, family members khan ke sob bhal thakibo koina biswas ase. Aji bi I'm coming back. Moi aro narukhi kena aji ekta message loi kena ghurai ahi ase. Enaka laga situation time ekta te ami khan discourage hua, mon bhanga, aro bishi stress hua, aro mon dukh hua, manu ke kobole napara la mon dukh. Etu bishi ase. Ena la time ekta te Bible te likha tu James chapter 11, Hebrew chapter 11 te likha tu ki ase koile mane, biswas pra thakibi koina ase, biswas. Hoile bi moi aji etu biswas koile bi bishi alag biswas ekta laga kotha kobo. Hasibole bi mon hobo, hoile bi kunuba ena kisa koa time te bhal ke bhabna kurile, biswas akha kura aru kam nathaka. Kinaka kobo? Biswas tu bishi kuri, hoile bi action nathaka, kam nakura. Moi etu khabo mon jai koi, hoile bi jai kena ami khan kamai kena etu kini bole tu khabo napare. Moi tate jabo mon jai koi, hoile bi bisna pra tu na uthi, ghor pra tu na ola nisna. Etu nisna Bible te James chapter 2 verse 17 te, James chapter 2 verse 17 te, work without a faith, without work is dead. Biswas se bishi dangor aru kam nakura. Kam niju ki biswas kuri etu nisna, niju ki bhabna kuri etu nisna kam nakura tu mura hi ase koi. Mura hi ase. Apna bhal bhabna kura tu bishi bhal ase, eneka koa nai Bible te. Apna biswas kura, apna bhabna kura, apna plan kura, etu apna jodi kam te kuri dia nai koile, if you and I are not put into practice, then the Bible declare you and I are dead. Ami duijun tu mura ase ena koisha. Moi kisa ekta kobo. Etu tu Bible passage tu ami khan sob hath te Bible ase, hoile bi kisa moi kobo. Ek din ekta baba tu tai laga bacha khan osor te ena bohi thaka time te tai laga best friend tai laga ghor te ahishe koishe. Tai laga best friend ghor te aha karne kunuba baba thaki na kotha dangor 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 kotha koa na muk baha tu para na kam tu napara. Etu tai laga dreams and visions na, tai laga bhabna, tai crorepati, lakhpati, nohole tai eneka hobo, eneka hobo koi kena na, bishi etu tai laga best friend osor te tai explain kuri thakishe koishe. Etu tu kineka koishe koile mane, tai eneka koishe koishe. Tai laga bacha tu eneka hoi kena tai ke sai thakishe koishe. Baba laga kotha koa kena, ena hoi kena, koi kena, tai la baba dialect mara ke na, muk baha tu kura ke huni thakishe koishe. To etu baba osor te tai la best friend aha, tai osor te tai laga sathi ke koa to, ami elaichi laga kheti kuribo. Elaichi, cardamom koi na ki English te, na kina koi apna khan jane. Elaichi laga kheti kuribo. Elaichi laga kheti kuri kena pasta kuribo koise, ekta he nohoi kheti na. Dangor dangor acre, dangor dangor etu, bishi dangor dangor etu elaichi laga kheti kuribo. Aro tate pra kamai kena lakhs, lakhs, lakhs te kamabo. Ena kamai kena gari notun kinibo, kini kena Shillong Guwahati tak moi jabo etu gari te. Eneka koishe koishe. Ena koa logo logo to tai laga bacha to baba ase, biswas kuri ru na. Eneka hoina bacha to huni thaki kena last wala pra to tai Shillong te notun gari kini kena etu gari te tai buhi kena jabo, ena koa logo logo to time bi eman naloi kena tai laga baba to, "Apa, baba, moi bi ahibo," ena koise, tai laga gari te, ena koisile, phak mari dise koise, tai laga bacha ke. Kile marise, komte, gari te no uthibi, koi kena na. Tai laga gari te no uthibi, koi kena, bacha ke ekdam thapor marise koise. Naibi, no uthibi, enaka koi kena. Moi kobole mon cha ekta to, tai itya gari kina laga tu charibi. Hoile bi elaichi laga kheti tak bi kura nai. Hoile bi tai laga dreams and vision koa time te bacha pra, "Apa, baba, moi bi ahibo, tui la gari, tui logot moi bi Shillong jabo mon jai," koisile. "Gari te nuthibi," koi kena baba pra bacha ke mari suise. Etu nisna na, ami khan kiman biswas kurile bi, kiman bhabna kurile bi, ha, etu misa ase to etu. Bacha khan ke mari dise, antas te bacha he mar khaise, gari te nuthibi koina. Gari kina laga to charibi, elaichi kheti tak bi kura nai. Hoile bi gari te nuthibi koina bacha ke marise. Eneka ase, ami khan laga biswas to kam te chola nai koile mura ase. Eku kam nachuli na. Aro manu tai la sathi aha to bacha ke tai la gari te nuthibi koina bacha ke mara thaki kena asurit pra ghurai jaise koise. Aro number 2 te, bishi khata pra de, aji to time nalobo. Apni khan bhabna kuribole karne etu koi di ase. Aro etu ke bishi lamba tana tani bi moi kotha nakobo. Ek din ekta maiki na, suwali to anda tate bukise koise, mata te. Yate anda bukhi kena eneka jai thaki kena, tai laga plan to, etu anda bikhabo, kapra bhal kinibo, juta kapra khan, lipstick, powder, eyebrow na, aro cosmetic bhal kini na tai pura sundur banabo. Aro tai laga dressing kapra khan bi thik thak kuribo. Eneka hoina moi bi manu ke dikhai dibo. Aro eneka sundur eneka kuri kena, thik thak dressing kuri kena, style kuri kena, sundur eneka berai thaka time te, chukra khan pra moi ke propose kurile, moi sob ke bi, "Mhm," eneka kobo koise. Mane, kun ke bi acha nakobo, "Mhm," eneka kobo koi kena, koa time te thik najani kena, tai etu anda bikhai kena, tai ki hobole mon jai, etu dreams and vision, tai laga sathi ke share kuri thaka time te, moi chukra khan pra propose kurile moi to, "Mhm," kobo koa time te, etu anda to pura giri kena bhangi jaise koise. Sabi, etu nisna na, ami khan laga biswas, ami khan ki kuri ase, etu puila nokuri kena, khushi khushi ami khan share kuri, ki hobole ase najane, kotha dangor dangor kotha koa na, etu khan bi thake. Hoile bi Bible te koa to, apna kiman biswas thakile bi, kam te nakura tak, etu sob to funny, nohole ba jokes, nohole ba mura hi ase koise. Bible to direct etu shoot kuri kena ase. Etu to mura hi ase koise. Etu karne kam nathaka hoi jai tu na. Etu karne manu ke nokoa age te niju kuri sabo lage. Niju bhabna kuri kena niju hat lagai sabo lage. Aro niju ki hobole ase hoa piche te he manu ke koile bhal hobo neki? Kile biswas tu eneka ase. Aro biswas kuri kena jodi ami khan laga life te etu apply kuri kena practice kura nai koise koile mane etu tu manu karne bishi joker hobo de. Etu karne bishi dangor dangor manu khan kam nohoa age te ki ki promise kuri kena, nohole ba ami eneka kuribo, eneka hobo, eneka hobo koi kena, etu thik kam nohoa ketia olai jai. Bishi dangor dangor manu khan news channel te bi aro television te bi eneka koi kena last te tahan laga kam failure hoa ami khan sob dikhi pai ase. Etu tu, etu baba pra bacha ke mara nisna, utu chukri pra moi kobo koa time te tai laga matha te anda phuki kena pera to najane, etu anda to pura giri kena bhangi ja nisna hi hobo de. Etu pra ami khan biswas thakise koile ami khan practically etu kura piche te he manu ke to inform aru confirm kuribo. Poila nichu confirm kura piche te he manu ke to inform kuribo de. Hoile bi Bible te koa to kun he manu ke inform kuri confirm nakura age te etu to biswas kuri kena etu kam te nakura etu ase. Etu manu laga life to mura he bhal ase, mura nisna he ase koa etu passage logot illustration koi dia ase. Apna he bhal ke bhabna kuri lobi, apna he bhal ke etu meaning tu buji lobi de. Moi tu eni share kuri dia ase. Etu karne moi last te kobole laga to ki to apna biswas ase, etu nisna ami khan poila kam te kuri sabo de koi kena biswasi manu khan ke etu janai di ase. Huna khan sob ke Isor para he ashirwad dibi. Praise the Lord. Hallelujah.